La musica ha tratg el vi sul puoz, dall'idilla muntagnarda en marcaus grischs lunsch lunsch naven da tut ils cuolms. Il buob dallas muntognas ellas cavorgias disgrataneblas da London, alla riva digl Avon a Bristol ed oz ell'umbriva dalla Casa federala a Berna. Aschan crescher vau mai mai giu en quei senn. Aber nus vein adina adina curret ils slogans ch'ins hagi dau, forsa che quei da far cun quei. Ni oz a London nu nus adina sil tetg per esser in tec surein, forsa vai la survesta nu ch'ins ei, ni naven dals cuolms vezins vezins bein giu sin tiara, bein danunder ch'ins ei. Lu gie, aber jeu senteva adina viu sil grond, ni naven da naven da England vi en Svizzer, ni continueschi ed mo la mar, aber jetzt gie viu sil grond mo sc'in poz che che sparta las tiaras, aber ni co va tut atras. Also sun adina sentius tuttina en en contact, forsa pervi da quei va buca schau crescher. Jeu ha bugen melodias ch'uschè fan al pass ent els cuolms. Aber scha la musica sez, aint sez, vegn dallas muntognas, ni tuna si ant las muntognas, ei geiv da dir forsa vai jeu buca viviu ditg avunda dallas muntognas per tunar là sianter. Forsa sun jeu plitost in mischmasch. Pascal Gamboni ei creschius si denter muntognas radund entuorn. Tgenin ei siu cuolm preferiu? Al Clumatsch. Ella ha la fuorma in tec d'ina piramida. El tila sedò, quella semplamein sun adina tratg, era miu tat, crau trevi adina là. Qua schon al quel tila mi adina puspei da mirar a contemplar ella. A co tun'el il culmatsch da Pascal Gamboni? O profund, ma tgei detg toc tiara, a pi grops, ma che gie quei mazza dir quel, i dat bein truots do, mo greppa. A pi repetitiv, ma che adina là, aber cun cun sempels accords, a pi majestus, majestus en mintga cas, ma che vez schinum, si embratscha.